Di sana Bang Rudi, ayo kita gabung bareng. Tenang Om, gak bisa nyanyi narik lagu nih, anak mobil. Ayo congke. Andok, dok. Waktu tiang aku bangga, kalau pakai tiang aku bangga, takut tenggelam dalam perahu. Ayo Gomez, jawab. Kalau pakai tiang, kalau pakai tiang aku bangga. Kalau memang pakai tenggelam grup kawa-kawa, kalau pakai saya tidak mau. Kalau waktu siang, waktu siang saya bisa jaga. Waktu malam siapa yang tahu? Grup kawa-kawa bewok udah enjoy. Kamsiah, Pak Pimpinan. Waktu siang memang saya bisa jaga. Di waktu malam saya tidak tahu. Siapa apa jabatan lede. Lede ya baca di daerah Jokin. Ya buat apa jabatan lede? Buat apa jabatan lede? Lede jabatan di dalam jokin. Buat apa hati yang sedih? Kalau sedang cinta, kenapa ditinggal kawin? Buat apa kau bewok hati yang sedih? Pak Wakil, Kocong, jatuh ngocing pungut ah. Buat apa Pak Wakil Supra Manggala Jaya? Buat apa Pak Wakil Manggala Jaya? Kurang atuh goceng mah. Goceng. Buat apa Pak Wakil Naga Putri? Ku tidak layak sedih ayah kumi. Kalau saya sedang cinta, sayang sedikit ditinggal kawin. Pimpinan Megasari bisa baik itu. Hah? Ini pimpinan Megasari katanya mancek awit penatua aku katanya. Sudah dilepas pimpinan Megasari, jangan-jangan dikenal. Ya kalau ke Acong bilang wakil pimpinan Naga Putri sama pimpinan Manggala Jaya sudah jangan dikenal. Ya bagaimana malam ini Borong darah kocongkeh kocongkeh. Bos oeh mana sarangnya koganok kalau dengar suara mana dia orangnya. Ya. Bantuin piang kagak ngagendang. Iya. Umpama burung bewok di cabang-cabang kayu bewok. Center lagi mau. Kalau saya mau piket terlalu tinggi. Kalau saya mau tikat selalu tinggi. Dia kapal belayar menuju laut. Dia kapal belayar bacok menuju Lampung. Dia Lampung dituju tarik bendera. Dia Lampung dituju, aduh sayang tarik bendera. Kau bewok bukannya saya. Ya bukan saya meninggal kampung. Ya kampung ditinggal kali saudara. Ko Acong, wakil pimpinan Naga Putri. Ya bukan saya Koguanok meninggal-ninggal kampung. Mami Wawa sayang. Ya bukan saya Mami Wawa. Mami Wawa Korudi meninggal kampung. Biruang, gajah biruang saya. Kalau gajah mati mami pengen di Patah-patah kakinya keancang. Syukur-syukur ada janda, mati-mati lakinya. Ya ujung kain kepala kain. Ya ujung kain mami penggi kepala kain. Topeng jin sekarang karang lain. Ya jangan sampai kowe Manggala Jaya di beda beda. Bagaimana Pak Wakil ngibing wayang kita mau-mau dibuang Pak Wakil Naga Putri. Ya kalau saya lah bilang memang sudah menjadi mendarah daging.